Realidat di krísis di e bibienda, manera mi a bisa, un kantidat grandi di hende ku ta buskando un kas. Nos kalkulashon ta mas ku 8000 hende ta buskando un kas. Realidat ta tambe ku aktualmente nos tin no mas ku 360, mas o ménos 360 persela ku ta kla pa duna. Na e mesun momento e departamento enkargá ta trahando ariba petishonnan di 2014. Awe nos ta na 2026. E krísis bibienda ta rekerí akshon kla, konsiso, transparente, pero aktual mesora. E kambio den e forma di konstruí kas na Aruba tin ku kambia. Laga mi para un rato pa splika e diferensia unda nos ta, kiko nos ta kustumbrá di hasi i despues mi ta sigui kiko nos ta bai hasi. Nos ta kustumbrá di ora bo ke traha un kas, bo ta bai na e departamento, bo ta pidi un pida tereno, ora bo haye, bo ta bai banko, anto bo ta bisa banko ata aki mi tin un pida tereno, bo por duna mi un fiansa i si bo tin suerte bo gana loto, bo tin e plaka kaba, anto ora bo ta bai buska un arkitekto, bo ta bai DOW, anto bo ta otorga bo ta entrega bo mapa, nan ta akord'é i bo ta bai traha bo kas. E forma ei ta loke nos a hasi dékadanan largu. E no ta funshoná mas pa diferente motibu. Unu, hopi hende no tin e entrada pa traha kas, pasobra kosto a subi. E tardansa den dunamentu di tereno ta hasi ku bo ta warda hopi, mientras tantu e preis ta subi. E prosesonan pa yega na e mapa, e tereno ku tur ta largu. Konsekuentemente, e kantidat di kas ku nos ta traha na Aruba, por ehèmpel, último 10 aña, ta apenas 400. Si bo kohe e sifra di 8000 i si nos sigui traha 400 so pa aña, e ta nifiká ku ta bai dura 20 aña pa nos kita e retraso i nesesidat. 20 aña. Nos no por warda 20 aña.